得唔得？ OK，係啦，例如裏面有例如 flammable，例如 H2 你要知 flammable 啦，alcohol flammable 啦，toxic 嘅所有 halogen 都 toxic 啦，lead toxic 啦，mercury toxic 啦，sulfur dioxide toxic 啦，carbon monoxide toxic 啦，呢啲全部都要知，得唔得係？OK，咁呢個因為呢個橫跨成個 chem 啦，已經係一定要識啦。好，跟住你要知道，如果處理一啲 corrosive 嘅嘢，咁你要帶啲咩啊？safety 嗰個同埋咧誒 戴手套啦，safety gloves。OK，咁如果要處理一啲 toxic 嘅 gas 咧，你要點啊？喺邊度做啊？film couple 係啦，film couple 度做，係啦，咁就呢啲要識啦。OK，係好啦，係啦，就我頭先講嘅呢兩個。OK，得啦。好，跟住最後啦，跟住咧，我想你背一啲 definition。嗱，我今日講嘅嘢咧，陣間會 send 份 PDF 俾你嘅，咁你就背熟嗰份嘢先。哦好啦，跟住 isotope 又係例如 isotope 嘅 definition 啦，咁你要背熟啦，一定要講到係 different atom of the same element 啦。係嗱，我叫你背嘅咧係一隻字都唔可以少咁背嘅。係 OK，係 different atom of the same element with the same number of protons but different numbers of neutrons。呢個係最正統嘅背定義去背。OK，咁你要背好啲 definition 去。係跟住就係嗰四種 bond 啊。咁我呢四種 bond 我淨係想你背到 dative covalent bond，因為佢好耐冇出啦 dative covalent bond。得唔得？即係咁都係成段背啊，係咪呢個都係？係冇錯，但係你要唔可以淨係背呢一段嘢，你要識咧，遇到唔同嘅情況咧，將呢啲轉一轉去。哦，OK OK，例如好似考緊你嗰份 mock 咁樣咧，佢咪問你 H2O 加 H 定會 form H3O 正呢隻嘢嘅 hydronium 呢隻嘢係嘅。OK，咁你要點講啊？首先你要講到咧，就係 O 咧身上 O atom of the H2O molecule 咧有一個 lone pair electrons。O atom of the H2O molecule has a lone pair electrons, while hydrogen ion has a vacant site on its outermost shell electron。係好啦，咁所以 the lone pair electrons of 呢個 O atom of 呢個 H2O molecule is donated to the vacant site of outermost electrons of hydrogen ion to form a dative covalent bond。係得唔得？嗱，一定要講清楚係邊隻 atom of 乜嘢 of 嗰隻 molecule 啊，定係講緊 H atom of 嗰個 hydrogen ion？即係係呢啲位置你要講清楚，係乜 atom of 乜乜咩咩 of 乜乜，一定要講清楚。，OK，例如呢個位咧，你應該要講到 DC 嗰啲 O atom of H2O 要講到啦，of H2O 咩 molecule 要講到，OK，唔可以寫漏呢啲字。OK，雖然我知你講緊呢嚿嘢，但係你都要 point out 到呢樣嘢出嚟，你要寫到呢樣出嚟，畫到出腸嘅要。OK，好，跟住啦，咁呢個要背啦，跟住咧飛呢個 structure，咁呢兩種樣要識畫啦，NaCl 同埋 CCM chloride 係係啦，跟住咧你都要知道點解 giant ionic 即係 ionic compound 點解喺 solid state 唔導電？OK，原因就係因為咧喺 solid state 度咧 ionic compound 咧嘅 ion 咧係 held in a fixed position，即係佢哋係唔會喐得嘅，即係唔喐得即係咩意思？即係唔 mobile，即係簡單嚟講佢冇 mobile ion。咁但係相反啦，當 ionic compound 溶咗喺水嗰陣咧，就會出現 ionic compound 就會出現 mobile ion 啦，因為咧佢溶咗喺水就係 V 啊嘛，啲 ion 係，咁就可以周圍喐啦。咁所以咧 ionic compound 咧要溶咗水先會導電嘅。係係 OK，咁，所以你要見咧啲 electrolyte 咧一定係 aqueous 或者係liquid 㗎，佢唔會係 solid electrolyte。你冇見過一個固體嘅 electrolyte 㗎？冇係啦，你冇見過呢樣嘢，得唔得？跟住就係咧，你要記熟 giant covalent structure 有邊幾隻嘢？OK，首先佢有 SiO2 啦，或者係 Si 啦，silicon 自身都係 giant covalent structure 嘅，你要知道，都係咩 structure 啊？都係 giant covalent structure，silicon 自己。哦，OK，OK，silicon 打晒係 giant covalent structure，silicon 自己都係 giant covalent structure。係好啦，跟住 diamond、graphite 呢啲都係 carbon 嘅一種啦，跟住都係 giant covalent structure，係得唔得？咁但係 graphite 咁跟住呢幾種嘅畫法咧，嗱，尤其是 diamond 同埋 graphite 咧，應該要識畫嘅。係 OK，你要識畫啦。跟住呢種咧，我哋會形容咧係 strong network of covalent bond。OK，係一個 network of covalent bond，network of covalent bond。係好啦，咁但係 between 啲咩咧？一定係 between atom 嘅。你記住呢三種入面咧，一個 molecule 都冇，係一隻 molecule 都冇，呢全部都係 atom。喺 SiO2 呢個 case 咧係講緊 S atom、Si atom 同埋 O atom。呢度咧係講緊 carbon atom，呢度係講 C atom，得唔得？
OK，係啦，絕對係冇 molecule 存在嘅。如果你話係 network of strong covalent bond between SiO2 molecule 咧，一定錯啊！ OK，你一定要講係 network of strong covalent bond between Si and O atom。OK，OK，得唔得？跟住啦，你都要知道咧，有樣嘢就係點解 graphite 咁容易碎，即係好似點解佢例如可能問鉛筆點解咁容易碎啊？就因為咧 graphite 咧佢自身咧嘅 graphene layer 咧係 held by weak van der Waals嘅啫。係係啦，佢就唔似單人文咁喎。點解佢唔似單人文咁啊？因為咧佢唔係 tetrahedrally 咁 form 一個四個 single covalent bond 同人 form，佢唔係 tetrahedrally 咁 form 四個 single covalent bond，而 graphite 咧只係 form 三個 covalent bond 嘅啫。如果你冇留意到呢幅圖嘅話，一二三，咁所以咧佢自己身上面其實係有一層，佢自己身上面咧係有一粒 delocalized electrons 嘅。OK，咁所以咧喺呢層 graphene layer 面咧，中間 hold 住你哋嗰啲咧係咩 forces 啊？會 Van der Waals 係啦，咁所以咧 van der Waals 係好容易整爛嘅。咁所以咧代表 graphite 即係好容易碎嘅。係亦都代表點解 graphite 啫可以用嚟做一啲潤滑嘅材料，係係啦，得唔得？ OK，好，跟住啦，呢度有個 summary table 啦，咁你俾你背啦，OK，都記熟佢。就係嗱，講下 SMS 啊，simple molecular structure 啦，當中例子 I2 啦，咁佢溶唔溶水就要睇佢個 shape 啦，到底係 non-polar 定 polar 啊係？OK，到底係 non-polar molecule 定 polar molecule 就決定佢溶唔溶水啦。跟住咧就係 giant covalent structure 啦，giant covalent structure 就有 graphite 啊、單人文啊、silicon dioxide 啊、SiO2 啊，咁佢哋全部嘢都唔導電唔溶水嘅。OK，咁但係佢哋咧有一個好高嘅 boiling point 同埋好高嘅hardness，咁但係除咗graphite，咁所以 giant covalent 入面咧最容易問嘅咧就係 graphite。OK，而 SMS、GIS 同埋 GMS 即係 giant ionic structure 同埋 giant metallic structure 咧，咁佢哋唯一嘅最大分別咧就係導電性。導電性喺任何情況下咧，giant metallic structure 咧都係導電嘅，因為佢永遠都提供到 delocalized electrons。咁但係 giant ionic structure 嘅嘢咧，淨係可以喺 molten state 或者 aqueous state 咧先導到電，因為佢哋喺呢種情況下先會有 mobile ion 存在。如果唔係咧，佢哋嘅 ion 係 fixed in position 嘅，得唔得？但係 giant ionic structure 嗰啲都係 brittle 嘅。係 brittle 嘅，點解啊？因為例如點解一粒你會見到咧，你屋企嗰啲鹽咧，粗鹽係好容易捽散咗佢嘅。咁點解？因為 giant covalent giant ionic structure 嘅嘢咧係正同係講 Z ion 同 N ion 嘅排列啊嘛。係啊係啊，咁所以當你 apply 咗 force 落去嗰陣，會發生咩事啊？我就會你就會推喐， slide over 一 shot。佢就會推喐你就會推喐呢層嘢。OK，推喐呢層嘢，咁就會點啊？有 repulsion 啦，得唔得？咁但係相反，giant metallic structure 咧就冇呢種煩惱嘅。就算你 apply force 咧，佢都係有其他嘢咧去 hold 住呢種 balance 嘅，就係咩啊？delocalized electrons，sea of delocalized electrons，佢會幫手 hold 住呢種 balance 咧，而令到 metal 可以有一個 malleable，即係可造，即係可延續，有個延續性喺度。係係啦，咁所以咧就形容呢種關係咧叫 malleable，佢就唔會 without breaking，得唔得？就會 without breaking。咁但係 giant ionic structure 嘅咧係 brittle 嘅。因為佢身上面 held 住嗰種咧係 electrostatic force between cation and anion，得唔得？係而呢個位咧2025問過㗎，咁所以咧有機會問佢隔離嗰個嘅，係啊，呢個2025已經 test 過，點解 ionic compound 係 brittle 嘅？咁但係質炒係冇 malleable 咧係未問過嘅，暫時。咁所以有機會會出啦，得唔得？好，繼續啦，跟住呢度啦 ，shape 啦，咁一定要背咗佢哋點畫先。嗱，咁首先要背咗段嚟點畫先。例如 linear 就一定係，例如 CO2 就係 linear。因為你發現咧，佢得兩個 bond 啦，得兩對 bond，而且一個 而且零個 lone pair 喺個 central atom 度，咁所以佢就 linear。好啦，咁如果係 trigonal planar 咧，例如 boron hydride 咁，boron trihydride 咁咧佢就會係一個 trigonal planar 三角平面，三角平面，三角平面。好啦，咁但係例如好似 SO2 咁樣咧，畫完之後咧，真上面仲有個 lone pair 㗎。OK，咁所以睇落去咧，就好似三角形冇一隻角咁樣啦，咁就會變咗做咩啊？trigonal pyramid。唔係，唔係trigon，唔係你講緊咩啊？你講咩 SO2 啊？係
佢就好似三，你見唔見而家就好似一個，佢而家係幾多個邦啊？3個邦啊嘛，睇落去係。咁但係 lone pair 唔計邦嘅喎，即係佢本身應該係個 trigonal planar 三角平面嚟嘅。咁但係因為而家 lone pair 唔當係一個邦，咁所以睇落去呢個係咩型啊？ ，free shape，呢個就係 free shape 啦，得唔得？嗰度係咪 lone pair 呢度有？係，但係 lone pair 我哋唔當佢係但係佢係 free shape 嚟噶嘛？呢個 V 型嚟噶嘛？係 free shape，呢個 V 型嚟噶嘛？啱唔啱係。？OK，繼續啦，咁我繼續落去，你就睇得明我講咩啊？好啦，咁由 tetrahedral 開始咧，就唔係 2D 啦。嗱，頭先呢兩個咧，只係 2D 嘅結構嚟嘅啫。OK， 2D 由而家開始就要去翻 3D 嘅世界啦。OK，今日考完數學就應該有 3D 嘅 concept 啦。我有，不過冇做到嗰條，但我好似聽啲人講就話嗰條唔難。OK，唔緊要。咁但係 3D，例如 CH4 咁樣啦。係咁，你而家分到呢三種波有咩分別未先？前後。OK，呢兩種實線咧叫做 on the paper 或者 on the plane。係呢個咧後面條虛線咧，我哋叫behind the plane，喺後面嘅。而 behind the plane 同埋 in front of the plane 應該係點㗎？永遠都虛線，唔係實線，即永遠都要擺埋同一，永遠都要點啊？擺埋同一邊定唔擺同一邊啊？擺埋一齊，即係要擺埋，冇擺埋一齊。係啦，呢兩個永遠都擺埋一齊嘅，係得唔得？係好啦，諗到呢個啦。咁咩叫 trigonal pyramidal 咧？例如 ammonia 咁樣啦。因為咧你畫完個 electron diagram 咧，就發現啲咁嘅嘢嚟嘅啫。咁所以咧，佢得三個 bond 啦，得三個 bond 同埋一個 lone pair。係。三個 bond 加一個 lone pair，即係有四個 electron pair。OK， OK，佢有四個 electron pair，lone pair 都 electron pair 噶嘛。係 OK，但係佢得一個 lone pair electron，咁所以咧就擺咗喺 trigonal pyramidal 呢個位。係好啦，跟住而家你望翻啦，其實咧某程度上嚟講咧，佢係一個 tetrahedral shape 嚟噶。係咁但係因為 lone pair 唔計做一個 shape，即係唔計咗一個 bond，咁所以剩低好似佢剩低嘅就係咁嘅樣嘅啫。OK， OK，咁你呢個連埋起去咧，你會發現咧佢似一個咩啊？似唔似一個錐體啊？三角錐。到時咁所以咧，佢咧個名就叫咩名啊？佢個 shape tetrahedral 唔係，呢個咪佢就叫 trigonal pyramidal。呢個就 trigonal pyramidal 啦，就唔係 tetrahedral shape 啦。OK，OK，得唔得？分得清未？但 tetrahedral 咪其實即係四個波，呢度得三個波，因為上個 lone pair 唔計波，我可唔可以咁記？ tetrahedral 係有四個 bond，啱啊。跟住trigonal pyramidal 佢雖然都有四個，但係 lone pair 嗰個唔計波嘅，咁啊即係其實得三個。係啊，佢得三個，佢其實係得三個 bond pair 同埋一個 lone pair。阿 Gary 等陣先，我開一開，等陣。可以繼續，OK。OK，係啦，咁佢你要見咧，其實佢係三個 lone pair，佢係三個 bond pair 同一個 lone pair。係啦，咁但係某程度上嚟講，佢係一個佢可以睇成 tetrahedral shape。咁但係因為 lone pair 咧，我哋唔喺 shape 裏，我哋 does not count it as a bond。我哋 does not count lone pair as a bond。咁所以咧，你剩低嘅嘢睇落去咧，就似一個三角錐體，你明唔明先？OK。咁所以咧，佢嘅 shape 咧就叫做 trigonal pyramidal。係咁但係相反啦，頭先呢個位咧，因為呢度冇 CH4 咧係冇 lone pair 嘅床噶嘛，啊，咁所以睇落去咧係一個 regular 嘅 tetrahedron，係一個 regular 嘅三角錐體嚟㗎。係咁所以佢就一定要叫 tetrahedral shape。OK。 OK，呢個中文咧叫正三角錐。係隔離嗰個咧純粹叫三角錐啫，知唔知有咩分別我知。 ？OK，係啦，啲隔離嗰個係講佢每條邊都一樣，每個 bond angle 都一樣。左邊嗰個 tetrahedral 係代表佢 regular tetrahedral 咁解。係右邊嗰個 trigonal pyramidal 咧純粹一個三角錐啫，佢唔一定 bond angle 一樣，唔一定每條邊長度一樣。係得唔得？ OK。咁再嚟啦，咁如果我再換咧，好啦，例如而家咧而家係一個 H2O 嚟嘅，咁其實咧呢度係有四個 bond 嘅，咁樣，同埋咁樣，四個 bond 其實係一個 tetrahedral 嚟嘅。其實佢係一個 tetrahedral 嚟嘅，咁但係因為 lone pair 我哋唔當佢係 bond 咁睇啊嘛，係咁所以剩低嘅嘢睇落去就似一個咩型啊 V shape。 ？V shape 啦，咁佢就係 V shape 咯，咁所以 water 就係哦 OK 得唔得先？
OK OK，好啦，咁咩叫咁？如果5個波開始咧，就開始變咗直線啦。OK，5個波，呢個係 P，呢個 CL，咁咧就會變咗做咁嘅樣啦。咁一定要識畫啊呢個。好啦，咁咧我開隔離5個波應該點樣諗？首先頭同尾一定有一個波先得唔得先？係頭同埋呢個位應該會失咗一個先。咁啊仲剩翻幾多粒啊？應該會要 PCL5 係剩翻3粒。咁你諗下啦，3粒要點樣喺個 horizontal plane 度打翻一個最大嘅形狀出嚟啊？兩個斜啊，應該要咩形狀啊？係三角形。三角形。OK，咁你望到咧就好似而家藍色呢個咁樣啦，見唔見？好似藍色呢個三角形咁樣，得唔得？哦，見到見到。好啦，咁咧就會即係一個係咁樣 on the plane，係後面應該有一 set 咧係 out of the boundary，係 out of 即係喺 behind the plane 嘅。係，跟住前面呢個位係咪有突個三角形出嚟啊即係 in front of。 ？In front of the plane，冇錯啦，見唔見？係咁所以你會見到係3條 on the plane，一個 out，一個 in front of the plane，一個 behind the plane。係同樣道理，我睇做都係咁。例如 SCL6咁樣係，OK，S 係 central atom，跟住頭同尾一定失一個。OK，咁剩翻幾多粒啊？ 4粒咁啊4粒點樣壓晒喺個平面度？應該咩形嚟㗎？長方形。長方形或者正方形啦，係咪？係咁所以睇落去咪就係咁樣咯。後面有4粒，後面有2粒，前面打斜有2粒。哦 OK 得唔得？就係咁樣睇嘅啫。OK，成幅圖就係咁樣。OK，我再開多個 zoom。OK 啲 link 係一樣嘅。OK， OK 出咗再嚟過。好，咁我哋繼續啦。咁頭先呢個 shape 咁就要記好啦，因為呢度一定有分嘅。係 OK，跟住咧就係要識 argue 到底嗰個 shape 係 polar 定 non-polar。咁呢樣嘢一定要有提到邊隻字？ The polarities of bond。係 the polarity bond。好啦，跟住如果咧你仲喺題目度見到呢隻字 from molecular level，你就要講啊 symmetrical 定 asymmetrical 到嗰個 shape 係。OK OK，例如我攞 SO3 做一個例子，SO3 一睇畫出嚟咁樣嘅，呢個係咩 shape？ 3個 bond， 冇窿 pair。trigonal planar。係呢個係 trigonal planar，OK 得唔得先？好啦，跟係住第二樣嘢就人哋可能問你呢個 polar 定 non-polar，SO3 係 non-polar 定 polar？好，咁你首先答案係咩先？non-polar 定 polar？ non-polar。non-polar，OK。好啦，答案係 non-polar 啦，OK。咁上面解釋啦，OK。咁首先咧，你哋要講佢係一個 symmetrical shape，symmetrical shape 係係啦。點解一定要加 symmetrical shape？望 from molecular level，你就要加埋呢隻字。即係我就話咩 SO3 molecules has a symmetrical shape 咁啊。係冇錯，OK。咁所以咧後面點答啊？中間嗰句係咩啊？ The polarities of SO bond can cancel each other。係啦，the polarity of SO bond can cancel each other 啦。咁如果係 polar 就係 cannot cancel each other，同埋係 asymmetrical shape，係得唔得？OK 嘛？ OK 啊，咁呢個我唔多講啦，因為都老生常談啊。係跟住呢個位背一背，點樣 check 一嚿嘢係 polar 定 non-polar？OK 咁就好簡單，就係擺一啲 charged rod 喺佢隔離，就好似呢個先有咁。deflection 啊，polar 冇 deflect 就 non-polar。係啦，冇錯，講一件事係 deflect，OK，deflect。OK，有冇向佢轉彎？有冇向佢轉彎？係得唔得？係呢個位背一背啦，因為我唔知佢會唔會叫 suggest a test 咁樣。係跟住啦 ，H hydrogen bond 都要背 hydrogen bond 嘅 definition。係 hydrogen bond 嘅 definition 要背啦，呢度。OK 好，跟住咧係啦，咁你要識畫圖啦。咁呢啲樓上嘅呢啲全部嘢都係 hydrogen bond 嚟嘅，得唔得？ OK 嗱，你見到一個 lone pair，呢度有個 lone pair 啊，OK，咁對正住個 H atom 和另一個 molecule，咁所以呢度係 hydrogen bond，呢度又係呢度同樣道理 hydrogen bond，呢度又係 hydrogen bond，得唔得？咁所以 hydrogen bond 唔係淨係得水同水自己幫到嘅啫，得唔得？hydrogen bond 係只要符合條件，佢就 form 到 hydrogen bond 噶啦。條件係咩啊？就要有一隻，要有一個H atom with 一個 attached to 一個 high EN atom，同埋一個 lone pair high EN atom。OK，只要齊呢兩個條件先得，中晒呢兩個條件，佢就方到 hydrogen bond 嘅。咁所以唔一定淨係水同水方到 hydrogen bond， molecule 有啲 molecule 同水都係方到 hydrogen bond，例如 propane 同埋 water 就係方到 hydrogen bond。哦
因為你見到 propionone 咧，雖然佢冇一個 H atom attached to lone pair，冇一個 H atom attached to high E atom，係但係佢有 lone pair on high E atom 啊嘛。哦咁所以只要佢嘅另一隻 molecule 俾到 H atom attached to high E atom，其實佢之間就 form 到 hydrogen bond 㗎啦。哦咁就例如水同水咁樣啦，因為水咧可以提供到呢一 part 嘅嘢俾佢。H atom attached to high E atom，而 propionone 自己身上面咁啱一得咁巧又有 lone pair on high E atom，係咁所以佢哋之間咪可以 form 到 hydrogen bond 咯。OK，而哦 form 到 hydrogen bond，而咩叫 form 到 hydrogen bond？form 到 hydrogen bond 即係代表 propionone 溶喺水入面。係咁所以你如果要解釋一隻嘢點解溶喺水啊，你就要解釋嗰隻嘢有機會 form 到 hydrogen bond with water。係例如你要解釋點解 ethanol 溶喺水，你就係解釋 hydroxyl group which is can form hydrogen bond with water，係得唔得？咁所以係嗰隻 alcohol 就溶喺水啦，係得唔得？咁印象？ OK 咦？咁我繼續飛，跟住呢個好耐冇考啦，咁所以咧一下考4分㗎，你知呢個 definition 㗎嘛哦？OK，ice molecule。ice molecule 即係解釋 ice 嘅 density 同埋 water 嘅 density 嘅 differences。OK，咁你知唔知冰係浮喺水定沉喺水啊？浮咯浮咁英文點講啊？I is 浮應該係咩？ OK float OK，但係我哋唔用 float，即係純粹用 density argue 咧。 ice has 唔係，頭先點講 I is less？I is less dense than water。係冇錯，一定要講到呢個。一係就話 water is denser than ice，一係就講 I is denser than is less dense than water，得唔得？係一係就講 less dense，一係咧就講 denser，係得呢兩隻字可以講嘅啫，你得唔得？ OK 一講 density 就得呢兩隻字嘅啫，得唔得係？OK，咁呢個 concept 咧延伸喺嗰啲咩 collective method collecting gas 嘅 method 入面嘅，例如點解 H2 一定要用upward delivery 去 collect 佢啊 H2 gas，即係點解一定要呢個先 collect 到 H2 gas 啊？邊個先 collect 到 H2 gas 啊？我而家呢個 set up 先 collect 到 H2 gas，點解咧？哦，因為 hydrogen is less dense than air。係啦，less setting 因為佢會浮喺空氣上面嘅，咁所以一定要咁樣先 collect 到佢。係好啦，咁相反啊，點解 CO2 要用 downward delivery？咪因為 CO2 is 點講CO2 is more dense than air。我哋唔會話 more dense 嘅，我哋淨係得 less dense 同埋 denser。係咁，所以你點講啊？CO2 is CO2 is more denser than air。我哋唔會話 more denser 嘅，即係我哋話 larger 咩啊？我哋話 larger than，咁所以我哋 denser 配咩字？larger denser。我哋唔會 larger denser 啦，我哋會講 larger than，咁所以 denser than than 係英咁就啱多次咯。即係 CO2 is denser than air。係講完哦 OK ，OK 得唔得？係OK，咁我講係啦，咁就講到咁多。OK，咁呢個記住要背咯。係好啦，咁其實 H1 咧就如果 H1 冧咗咧，就好似冧樓咁半嘅啫。OK，你可以幻想咧呢啲鋼筋咧就係 H bond。係咁如果呢啲 H bond 斷咗會點啊？成嚿嘢咪散咯。咗。OK，就 collapse 咯，咪 collapse 咗咯。OK，而呢種咧，而呢種樓咧我哋就叫 open structure。哦 OK OK，咁 open structure 冧咗會點啊？咪散咪堆晒做一嚿咯啲嘢。係咁所以佢個 density 嘅水嘅 density 咪高咯，水嘅密度咪高咯，因為啲嘢逼埋咗一嚿啊嘛。係係啦，本身係疏噶嘛，本身係因為 open structure 下啲嘢係空啊嘛，啲嘢係疏一層層咁擺噶嘛。咁而家咪冧樓啊嘛，咁所以佢成件事拍埋晒一齊咯，所有嘢係得唔得？呢個係個 similar concept 嚟嘅啫。OK，咁所以你要有嘅認識就係 ice 嘅 density 咧，一定係輕，一定係低過水嘅。咁所以 ice is less dense than water。OK，跟住呢堆係解釋，呢堆係就係嗰個解釋啦。係就我頭先講嘅嘢解釋。OK，用翻英文講嘅話，哦 OK 就係原來咧每一層樓咧都係用啲鋼筋 hydrogen bond 連起咗嘅。OK，咁所以咧嗰啲樓咧睇落去咧就 open structure。咁即係咩啊 ？ice 睇落去就係 open structure。咁但係咧喺液體嘅水入面咧，當有少少力嗰陣咧，
個 open structure 咧就會冧啦，好似冧樓咁樣。咁所以咧啲 water molecule 即係嗰啲樓同樓之間嘅空間咧就會 pack more closely。係 OK，咁所以咧就會有個 high density 啦。係 OK，個意思一樣嘅啫，但係我俾你 connect 到兩樣嘢，咁得哦好 OK 啦。咁呢個 OK 啦，咁我繼續講啦。好，咁呢個咧係一個即例如要 compare 一啲，例如要 compare SiO2 點解係勁過 BR2 嗰陣 boiling point，咁你就開始入 part 呢種嘢啦，就要講人哋嘅 structure 先啦。例如你要知道人哋係 giant covalent structure 啦，咁呢個係 SMS 啦。咁所以 network of strong covalent bond 咧 between Si and O atom 咧就會勁過 weak van der Waals between bromine molecule 啦，係得唔得？係咁呢啲 answering skill 要有，明唔明先？明我講咩先？哦明你記住，如果要講 giant covalent structure 咧，呢個位咧一定係 atom 嚟嘅。唔哦會係你唔會講到 giant 你唔會講到 network of strong covalent bond between SiO2 molecule 嘅，因為 SiO2 根本就唔係 molecule 嚟嘅，係得唔得？係你要講到係 strong network of covalent bond between Si and O atom。哦 OK OK，人哋係 atom 嚟嘅，唔係 molecule 嚟嘅。係如果係 molecule 嘅話，佢唔會有個 network covalent bond 嘅，佢唔會有個 covalent network 嘅，佢應該 between 嘅係 van der Waals。哦 OK molecule 同 molecule 之間係 van der Waals 啊嘛，係啊係咁所以我哋唔會有 covalent bond between SiO2 molecule 嘅。得唔得？我哋有嘅係 network of strong covalent bond between Si and O atom molecule between O atom 係啦，得唔得？分唔分得清楚呢個位？使唔使講 OK 多次可以？OK，呢個位可以，咁我哋繼續下一 part 係咁，所以呢度啲 factor 要記熟佢啦。OK，有啲咩會影響到 van der Waals，有啲咩係勁過 van der Waals， hydrogen bond 嗰陣係 hydrogen bond 係勁過 van der Waals 嘅。OK，係而勁過 hydrogen bond 同埋 van der Waals 就係你嗰啲咩 ionic bond 啊、covalent bond 嗰啲啦，得唔得啊？OK 嘛呢個位，咁我睇下 part 啦喎。飛，呢個位啦 solubility 啦。咁咧我唔使你記啲咩，呢個位同我記得所有 group one metal 同埋 ammonium salt 咧都係溶喺水嘅。OK，所有 nitrate ionic compound 都溶喺水，同埋呢四隻嘢永遠都唔會溶喺水。再加 PbL2，再加 PbCl2，見唔見到？仲有咩 silver core 啊嗰啲係仲有 silver chloride，咁呢個太常考，咁所以應該記到嘅你。OK，呢一紮藍色嗰一紮全部都唔溶水嘅。係 OK，紅色嗰一紮全部都溶水嘅， OK 得唔得？背唔背到先？呢個應該背到啦，要係得唔得係？OK，跟住就係你要背埋呢兩種 graph 法。例如對於 electroconductivity 嚟講，點解 silicon 仲有 electroconductivity 唔係零？點解佢嘅 electroconductivity 唔係零嘅？點解 silicon？因為佢係 semi metal 因為佢係 semi metal，佢 room temperature 都係 conduct 到 electricity 係，而且佢嘅 electricity 隨住 temperature 越高，佢應該會越頭先講係咩啊 electroconductivity 唔係 electrical conductivity 應該升應該會升嘅，冇錯。半導體嘅特性就係咁啊，得唔得？係咁仲有一隻係半導體嘅邊一隻啊？頭廿隻入面頭先嗰隻叫咩啊 silicon 下面嗰隻應該係波啊唔係波係咪波羅咧？我記得唔同係波羅。係波羅 OK，波羅同埋 silicon 咧係呢個 semi metal 嚟嘅。波羅喺 silicon 上面啊嘛係嘛波羅係 good free 嘅，佢係哦 ammonium 嘅上面。OK，silicon 嘅上面係 carbon。啊 OK，咁所以 carbon 同埋 silicon 咧有 share 住同樣嘅 structure 嘅，就係 giant covalent structure。係 OK，咁所以你會見到啦，silicon 嗰個melting point 咧係最高嗰個嘅，係 pretty free 嚟講。點解？因為佢係 giant covalent structure 嘅嘢嚟㗎。係佢係 strong network covalent bond between Si atom。佢係勁過晒啲咩 metallic bond 啊，van der Waals between 呢啲 molecule 嘅。嗱，呢扎就係metallic structure，呢扎咧就係 simple molecular structure。咁所以 giant covalent network 咧係勁 between 啲 Si atom 咧係勁過 metallic bond between delocalized electrons 同埋啲 cation 啦。另外亦都勁過 big van der Waals between 呢啲 molecule。
得唔得？呢個係咪爭依家係爭硬的 structure？嗱，你諗下呢啲係 sodium 嚟噶嘛？sodium、magnesium、aluminium 呢啲咩 structure 啊？爭硬力。加 ionic、啊唔係爭 metallic 加 metallic 咯。OK，咁所以佢哋有嘅係 metallic bond。係咁點解 metallic bond 會越嚟越高啊？點解佢哋個 bonding 因為 metallic bond 越嚟越勁嘅？由 sodium 數到 aluminium 嘅話，咩越嚟越大嚿唔係越嚟越大嚿，因為佢哋越嚟越多咩？ iron 唔係越嚟越多 iron。metallic bond 喎，metallic bond 影響 metallic bond 就係 C 嘅 Q 嘅一床心啊。係啊。咁由 sodium 數到 aluminium 係咪越嚟越多 outermost shell 嘅一床啊？哦嚇係喎。係，咁所以佢哋個 metallic bond 就勁啲啦，得唔得係。？OK，就係呢個位啦。outermost shell 嘅 electrons per atom。哦 OK。OK，aluminium 係有個係 has a higher number of outermost shell electrons than magnesium。係。咁所以 metallic bond between metallic bond in aluminium 咧 is stronger than that in magnesium。哦 OK。OK，得唔得？ OK。咁但係記住 silicon 咧雖然係 semi metal，但係佢唔係 giant metallic structure，佢係 giant covalent structure 嘅 silicon，哦 OK。得唔得？係。如此類推，silicon dioxide 都係 giant covalent structure，carbon 都係 giant covalent structure，例如 graphite 得係。唔得？得唔得 OK。 ？OK，咁我想問啦，carbon dioxide 係咩 structure？ 爭 carbon 好 dioxide 等陣先冇 simple molecular structure。係啦，記住啦，最容易伏 B 啲位嘅就 OK。OK，因為 CO2 嚟㗎嘛，CO2 係 simple molecular structure。係。好啦，跟住要同我記住啲 basic oxide，amphoteric oxide、acidic oxide 我呢個齋背嘅呢啲。係背，跟住要背埋啲咩啊 equation。哦 OK。OK，例如P4O10 溶咗水會 form 啲咩？咁條 equation 係點寫？係。例如 P4O10 溶喺水就會 form 咩啊？ 3PO4。係咁，所以點樣 balance 啊？咁就因為呢度要4個咯，因為呢度4個。係。OK，跟住啦，你數翻呢啲 number 咧，呢度要6個，咁就包完啦，得唔得係。 ？OK，咁如果 H3PO4 同 acid 做 reaction 會同 alkaline 做 reaction 會 form 咩啊？例如 H3PO4 如果 react with alkaline sodium hydroxide 會 form 咩啊？salt 定 water 咯，隻 salt 叫咩名啊？咪 sodium phosphate 咯，係。再加 H2O 咯，跟住就要 balance 咯喎，咁要 balance 咧，自然就會變咗咁樣啦。OK，咁所以呢度有3個，得唔得？係。 OK，咁所以咧，其實呢啲 acidic oxide 啊，係唔使專登背嘅，咁但係你要記得人哋同一啲 typical 嘅 acid form 嗰陣咧，會 form 到啲咩出嚟咯，得唔得？咁我要你記嗰啲咧都寫咗喺度噶啦。係。 OK，我要你記得嗰啲都寫咗喺度噶啦，得唔得？係。跟住就係 transition metal 嗰3個 property，呢個背咗未？係。呢個背唔背到仲？呢個每次都出3分噶嘛，知唔知？幾呢個每次都背啊，你每日都同我背一次就得噶啦。OK，OK，哦呢度3分嘅少少。OK，咁你記住，除咗講完 iron equals 咧，仲要加啲解釋落去嘅，即係俾啲 example 落去。例如 green 嘅 iron two，yellow 嘅 iron three，係。咁樣如此類推得唔得？ OK。誒，嗱咁所以呢一版紙要背好佢啦，呢版紙要係。好，跟住飛，跟住 Lime cycle 啦，呢個老生常談，唔多講啦，背好佢，方科背到而家啦要。哦係啊。OK，係啦，例如 Lime cycle 加 heat 就會 form quick lime 啦，就會變 quick lime，加熱就會變 quick lime，跟住 quick lime 再加水就會變呢個 slack lime，slack lime 再加多啲咧，咁就會變 lime water，lime water 再泵翻多啲 CO2 就會變翻做 limestone calcium carbonate。OK，跟住calcium carbonate 再加 H2O 再加 CO2 就會再 form 呢個 calcium hydrogen carbonate。係。咁所以最後咧係會 redissolve to a colorless solution 嘅。如果太多 CO2 泵咗落去嘅話，要 excess CO2 泵咗落去 lime water 度。係。OK，即係 lime water 一開始 turns milky，後面就會 become colorless 啦。係。得唔得？係。嗱，呢啲嘢要你背啫。OK，跟住呢度啦，每條分界線我背熟佢。哦 OK。首先，第一樣嘢你要背到咩？甲辣鈣鎂鋰氫氣同控氧派金呢個順序先。呢個 OK。跟住我唔使你背顏色啦，顏色都唔使你背啦。OK，但係你純粹同我記得呢個得啦。OK，copper oxide black 嘅，copper oxide black 嘅。
但係 copper metal 自己咧係 reddish brown 嘅。OK，啊跟住記埋有啲咩 reaction 啦，例如如果同 cold water 有 reaction 嘅咧，淨係得鉀、鈉、鈣呢三隻 strong 嘅 metal，一二三。啊 OK，而淨係得呢三隻咧會 form hydroxide 同埋 H2，啊而其他開始 weak 啲嘅 metal 咧就要唔可以同 cold water react 啦，要同 steam react 啦，即係熱嘅水。OK，咁佢哋 form 嘅咧就唔係 magnesium hydroxide 喎，係 form magnesium oxide，而全部都 form oxide 嘅，佢唔係 hydroxide。啊 OK，咁但係都係一樣出 H2， ，OK，而呢個位咧淨係去到 iron 嘅啫，即係代表 lead 開始就冇同水同呢個熱水係冇反應㗎啦，lead 開始。OK，OK，個條 cut off 線喺度，你要背好啲 cut off 線啊。跟住如果 即係 F 聽到，冇人冇人，好啦，咁如果 H2HCl 咁咧就係會一到去 lead 啫，copper 同 acid 係冇反應嘅 OK， ，copper 同 acid 係冇反應嘅。係咁但係你要記得，有陣時咧，當佢 react 咗一陣之後咧，就會 stop 嘅。點解啊？因為你會 form 咗隻 insoluble 嘅 solution，你會 form 咗 insoluble solid。OK， OK，咁所以就會 the reaction 即係會見到啲 colour gas bubble evolve，but the reaction stop quickly。係 OK，就因為有層 insoluble 嘅啲油 form 咗喺度。係 OK，係得唔得先呢個位？ OK，係啦，我要你背到啲 cut off 線啫。咁但係你要知道咧，copper 咧係可以同一啲好 corrosive 嘅 acid 咧去 form redox reaction，就唔係普通嘅 metal acid reaction 啦。咁呢個後面再講啦，得唔得？好，跟住就係 extraction of metal，就係鉀啦礦味類氫氣元同可以用啲咩 method 去 extract。係 OK，越 corrosive 嘅要用越勁嘅 method 去 extract，得唔得？係嚇咁呢啲名要背好佢。OK，例如 electrolysis of molten oil 啊，heat metal with heat the metal oil with carbon 啊，heat the metal oil with 阿窿啊，咩 physical method 啊，呢啲要背好佢啦。remove 呢一字，OK，最容易寫到就係 metal 啊，咁呢個位咧唔一定淨係得 carbon 啫，H2 又得，C 又得，CO 都得嘅，只要佢係 reducing agent 就得㗎啦， ，yes，得唔得唔好意思唔好意思，講多次講多次， ？OK 嗱，就係你要寫清楚咧，係 molten 啦，同埋 carbon 呢啲咁嘅字眼，OK，唔可以寫漏，即係你唔好就咁寫 electrolysis of metal oil 嘅，咁樣係錯嘅，要 electrolysis of molten oil。如果係例如 extract zinc oxide 咧，就可以寫 heat zinc oxide with carbon。咁但係咪就得 carbon 可以做啊？唔係，例如 H2 啊、CO gas 都係可以嘅，只要佢係 reducing agent 就得㗎啦。咁要寫咩？咁就唔係寫 carbon。咁如果人哋俾 H2 你嘅 H2 gas 你，咁你咪 heat zinc oxide with hydrogen gas 咯。總之呢個位咧係可以 replace 嘅，只要你只要 replace 咗一隻reducing agent 就得啦。OK， OK，例如咧，如果用 H2 去做 extraction 咧，咁就會放 H2O 咯。如果用 C 或者 CO 去做 extraction，咁咪放 CO2 咯。係得唔得，OK OK， ？OK，得啦，咁呢個就係咁多啦。係啦，咁呢版字背咗佢啦。跟住呢度呢幾隻呢個我就要你記 cut off set。OK，記啲 cut off。OK，好，飛。好啦，跟住 acid base reaction 使唔使 one？要 one。OK，係啦，跟住最後一啲 reminder 就係呢啲 indicator 要識啦。例如邊一隻嘢對住邊一隻嘢會有反應，個反應係咩顏色？即係 potassium 嘅 hexosulfide 同 phenolphthalein。係，如果 phenolphthalein 係 test hydroxide，係 test hydroxide 嘅，而 potassium hexosulfide 係 test INQ ion 嘅。咁個 observation 係 turn blue，一個係 turn pink。咁要背到呢啲色得唔得？係跟住要知道咧 rust 咧，原來咧佢嘅全名咧叫做 hydrated iron free oxide。呢個係 rust 嘅 chemical name。係 rust 嘅 chemical name 係得唔得？係好啦，跟住有啲 protective method 要識啦。OK，例如有 galvanizing 啊、coating 啊、painting 啊、scavenging protection 啊，呢啲名要識啦。係咁佢嘅 mechanism 永遠都係 argue 乜乜 reactive 乜乜嘅啫。咁所以咧可以 prevent iron from losing electron。係 OK，又或者係 prevent iron from conducting oxygen in air and water。又或者係 reactive metal lose electrons more readily in iron。 OK，得唔得？好，跟住我飛啦。計數我唔多講啦，就係永遠都係 chem 得3條計數公式嘅啫。第一條計數公式咧就係
mass 除 molar mass 就會等於 mole，跟住 mole 亦都等於 molarity 乘翻 volume，又或者咧係等於numbers of particle 除翻 Avogadro constant，又或者咧係呢個 gas 嘅 volume over 翻24 dm3，即係 molar volume，就係咁啦，得唔得？OK，咁就係套用唔同情況就會有唔同嘅計數方法啦。咁呢啲咧唔可以短時間內溫嘅。咁但係你要清楚記住，當你見到一 set data 係 match 嘅，即係配合到嘅話咧，你通常計嗰個 data 出嚟咧，計嗰個 data 嘅 mole 出嚟咧已經有一分㗎啦。OK，咁所以點都要，就算唔識計都好，即係成條唔識計都要計到 mole 出嚟先。有 mole 就係希望。都係。記住啊，有 mole就係希望。有 mole就係希望啦，記住。例如呢啲咁樣咯，例如4.9 gram 嘅 SCl6 有幾多 mole 啊？咁你咪自己計咯。OK，咁就 mass 除翻 mole mass 咁計咯。OK，咁應該有一分㗎啦，呢度有 OK，有個 M 分喺度啦，應該會。咁你就執呢啲 M 分咯，就算執唔到但5分都負 M 分，明唔明我講咩？好，繼續啦。咁計數唔多講啦，真係。咁啊計數每條都唔一樣嘅，咁但係你見過又識計啊，咁所以好啦。咁呢個表都要背啦。例如會放到啲咩 precipitate 星類同星人呢個 case。OK，呢啲 typical 例子要背啦。跟住顏色要背啦，例如你要知道 R2 係 green，呢個係 brown，呢個係 blue precipitate。呢啲顏色要背，其他全部都係 white 嘅 PPT。繼續啦，飛。跟住點樣 prepare standard solution 咧？我都覺得係大熱嚟嘅。咁所以呢兩版都要溫熟佢，就係一個 standard solution 嘅 property 有啲咩？點解佢可以用嚟做 standard solution 嗰隻嘢？就係例如佢唔吸水、唔吸 CO2，或者佢 high soluble in water。OK，跟住我亦都係跟住你要識啲 procedure 點樣 prepare 一個 standard solution。例如我由 powder 點樣變到 standard solution，我由一個 concentrated solution 點樣變到 dilute 嘅 standard solution。咁啲儀器名更加要熟啦，咩 conical 唔可以再寫 conical flask，一定係 volumetric flask，跟住一定係用 pipette 去抽嘢啦。係啦，咁呢啲嘢要熟咯。呢個係大熱嚟㗎，我覺得係 OK。跟住就係呢度啦 ，salt preparation 呢個打16星我係背到要㗎啦，因為佢7年冇出過啦已經。7年啊！係冇錯。哇，好耐，今年可能未出，今年考評局好似出包啦啲。係咁，所以你要背熟佢啦 ，OK？得唔得？係啦，呢3種 salt 嘅 method，例如呢個係一啲 insoluble salt 嘅 method 啦，第二個就係啲 titration salt 嘅 method 啦，呢個就係一啲soluble 但係唔係 titration 嘅 salt 嘅 method，OK？咁呢個你砌翻屋史背啦。跟住咧呢度 air pollution 嘅處理方法，呢度當中咧你要記得嘅咧就係 acid rain 只係由呢兩隻嘢導致嘅啫 ，SO2 同埋 NO2。OK， 而處理 SO2 嘅方法咧係 swiper，但係處理 NO2 嘅方法咧係 catalytic converter，因為 NO2 淨係會喺 car engine 出現嘅啫，即係汽車引擎。OK， 但係 SO2 邊度見嘅？喺啲發電廠度見嘅。OK， 發電廠度見嘅，得唔得？要分得清呢兩樣嘢先。飛，跟住 Allchem 唔多講啦 ，Allchem 背 reaction 啦。即係我上次咪俾咗個表你背嘅，嗰個表背熟佢啦。係嗰個表背熟佢啦，即係你可以定期問下呢7個 reaction 係啲咩，要啲咩啦。要咩 substitution 係 addition dehydration。係啦，你自己得閒都默幾嘢啊，默幾嘢，即係攞你會知畫個咁嘅表真係好快嘅啫嘛，畫個咁嘅表，攞張白紙，跟住你默一次咯，OK，你默到出嚟就識㗎啦。OK， 默到出嚟起碼 MC 會啱晒先 ，OK。當佢唔包保你話啱，咁但係 MC 係咪執到呢分先？OK， 跟住啦，跟住呢個 addition polymerization 嘅 definition 同埋 condensation polymerization 嘅分別要識。OK， 兩個最大分別咧就係 addition 咧係 without eliminate small molecule， 但係咧 condensation 咧係 with eliminate small molecule。嗱，有機會變 essay 考你啊，呢兩個 contrast 嘅話。OK， 可能要去俾兩隻 monomer，跟住嘅compare 呢兩隻 monomer，咁你就可能要一隻係 addition polymer 嚟，一隻係 condensation polymer 嚟嘅，咁你就分別用啲 definition argue 啦。原來呢個咧係 bi-functional group，呢個咧係 mono-functional group，淨係得 carbon double bond 嘅啫。OK， 一個咧係有 eliminate small molecule， 一個係冇 eliminate small molecule。咁樣啦，咁所以你背熟啲 definition of polymerization。跟住番梘都同我背熟佢，呢個5年冇出過啦。番梘 OK。嗱，番梘嘅 Kinsing property，即係如果佢考你背書，你一定要背到呢啲咁嘅嘢咯。OK， 嗱呢度5個 point 背熟佢就得㗎啦。跟住番梘睇落去咩樣都要知，例如番梘一定睇落去咧有個又係 charge ion 嚟嘅，即係可以係正嘅冇所謂嘅，正都得嘅。OK，但係一定係 charge，一定要 ionic head。
係硬的 head 就係講緊佢有 charge 嘅 head。OK，positive charge 又得，negative charge 都得，得唔得先？係跟住同時 OK，佢個 R 嗰個 hydrocarbon tail 咧一定要夠長。哦 OK，OK，要大過12，個 C 字要大過12。係 OK，咁呢啲位你温書啦。跟住 redox 啦，咁 redox 咧盡量要巴嗰條 half equation 出嚟。係係啦，你通過兩條巴，如果你巴條 half equation 咧，combine 兩條 half equation 就係嗰條 full equation 噶啦。OK，跟住咧飛 enthalpy 啦，學識畫 cycle 啦，要跟住呢3個嘢 definition 要背熟佢啦。係跟住最後就係一啲好 typical 嘅嘢啦，例如呢5個 method to monitor the reaction，how to monitor the reaction rate，咁你就要揀啱一個方法去俾我啦。例如你明知嗰個 reaction 咧有 gas 會出嘅，咁你就可以用 measure the change of volume of gas produced by gas seepage at regular time interval，哦 OK，即係呢個。係 OK，又或者你可以用咩？如果佢有 pressure difference 嘅嗰個reaction，咁就可以用 pressure sensor connect to data logger 啦。係又或者用 electronic balance 啦。咁如果嗰個 reaction 係有顏色嘅轉變嘅，咁你就可以用 change of color intensity by calorimeter at regular time interval，係得唔得？ OK，就係咁多啫。好佢要你記呢啲啫。OK，有冇問題先？應該唔難記嘅，係都幾 make sense 晒呢啲都。係係啦，你應該剩翻兩方面考啫嘛，係咪啊哦係唔計 test CS 嘅？OK，CS 你個答題結構夠好就得㗎啦，記住。係 OK，諗唔到點寫就抄 source 啦，哦點都合格㗎啦應該。唔驚呢個唔驚真係唔驚 OK，跟住有啲咩 factor 會影響 rate 啦係？OK，你要知道 concentration 咧會影響到個 rate 啦，但係係 mole 唔會影響 rate，你記住 mole 唔會影響 rate。哦 OK 即係 rate mole 咧唔會影響快慢，但係 mole 咧會影響個 result，即係你 form 多定 form 少咗，係得唔得？係跟住 temperature 會影響個 rate 啦，contact surface area 會影響個 rate 啦，catalyst 都會影響個 rate。哦 OK 係啦，咁但係咧呢度咧唯一會喐到個 final U 嘅話咧，淨係得 concentration，淨係得 concentration 會影響到個 final U 嘅啫。係 OK，呢4個 factor 都影響到 rate，咁但係淨係得 concentration 呢個 factor 咧可以影響埋個 final U。係繼續飛 equilibrium 啦。嗱，記住計 equilibrium 咧有個好抵做嘅方法嘅 long cut 點都有得分嘅，就係寫到就係叻到嗰條 你就係寫到條 expression of Kc。哦係啦，你寫到 expression of Kc 已經有得分㗎。即係乜嘢嘅幾多次方跟住乜嘢即係 product reaction 嗰條式係例如我而家俾個例子你，你有冇即刻寫俾我？嚟呢個點寫？個 Kc 點寫？ N2 Kc 等於 N2跟住乘 H2 嘅3次方，跟住除以要寫埋啲 NH3 咩？要寫埋啲咩？要寫埋啲咩？就咁寫 N2 gas 咁樣。gas OK，記住唔係嗱，重點唔係個 gas，重點係 N2 得㗎啦。咁但係記住要有個咩咧 bracket，哦 OK 知唔知呢個 bracket 點解 concentration 咁解？哦 OK 咁所以你擺 mole 落去係錯眼嘅。係 OK，我哋唔係擺 mole，我哋係擺 concentration。咁所以如果題目淨係得 mole 咧，你要自己除翻個 volume 去揾翻個 concentration。OK 好啦，跟住咧後面點寫啊？跟住再加另外一個括號，係跟住咧，跟住 H2 跟住3次方，係跟住咧，跟住再除 NH3 跟住2次方，係啦，冇錯，記住啦。OK，OK，係諗唔到 equilibrium 點樣做就諗呢個方法啦。OK，呢個點都有分嘅，你如果寫到呢個嘅話係，OK，呢個就係答案個分嘅啦，應該通常係得唔得？係咁如果複雜嘅 如果複雜嘅 equilibrium 咧，記住要畫 IC table。哦 OK OK，你知我講邊個 table 㗎啦我知？Initial change equilibrium。咁記住呢個世界上咧有 concentration 咧，係最緊要嘅喺 equilibrium 入面。咁所以如果題目俾咗 mole 你咧，你就諗辦法將佢變翻做 concentration 去計，即係 molarity 去計。係 OK，mole dm/3就要除翻個 v，永遠諗辦法除翻個 v。係得唔得？因為 mole 喺 IC table 入面係冇用嘅，哦 OK 得唔得？要變翻到 concentration 先有係冇錯， OK 除非咁啱得咁巧，人哋個 container 係1 dm cube 啦。哦咁如果 mole 就唔要咁冇可能，覺得如果咁太簡單
係啦，冇錯，咁啊太簡單啦，咁所以咧你記住啦，OK，OK，一定係 concentration 嘅 equilibrium 放落去嘅話，係好，跟住咧飛流，跟住例如有啲咩 factor 會影響到 equilibrium position，你要知啦，例如 volume 啦、temperature 啦、concentration 啦，咁我當中咧我唯一想你記嘅咧就係呢兩個啫。OK，就係 temperature increase 係 favour 啲咩？temperature increase 係 favour endothermic reaction。OK，咁如果 endothermic 係 forward reaction 咧，個 equilibrium 就會 shift 向 right right 啦。OK，咁如果個係啦，咁如果個 reaction 係 exothermic 嘅 forward reaction，咁 increase in temperature 會 shift to the left 啦，得唔得？跟住個 U 就會 decrease。係啦，個 U 就會 decrease 啦，咁樣答。OK， OK，好，跟住呢個係 core 部分完啦。係好啦，跟住呢個咧係我 tip 題部分。OK，呢個係我 tip 題嘅部分。OK，你聽一次就得啦。哦，我懷疑會出 essay。乜嘢呢個係？嗱，就係如果我哋喺一個空間實驗上，即係我哋點樣可以自己人手度到24.0 dm cube 出嚟？係呢個 value 點樣度出嚟嘅？哦啊，係我哋點樣？我哋點樣設計一個實驗去度到呢個數出嚟？有呢個實驗嘅咩？誒，好多實驗都得嘅。哦，OK，咁你當中咧，你需要一啲嘢嘅。係 OK，咁首先你要還原翻基本步先，就係24 dm cube 點嚟嘅？係你要諗嘅一樣嘢就係24 dm cube 點嚟嘅？呢個24 dm cube mole 一點嚟嘅？咁好明顯咧，其實咧如果睇翻個單位，其實就係 volume of gas 係啊，over mole 咯。係好啦，咁所以你望翻轉頭啦。即係諗辦法。如果我有辦法可以揾到個 volume of gas，都知道冇，咁我咪計到24出嚟咯。係咁有啲咩方法可以幫我哋 collect 到 gas 啊？嗯有啲咩方法？有啲咩 method 可以 collect 到 gas 嘅 volume 咧，gas syringe ？gas syringe 冇錯，就係嗰個方法啦。例如而家有個 reaction 叫做 magnesium 加兩個 H2 HCl，咁就會分 MgCl2 再加 H2 啦。係好啦，咁而家假設有個 conical vase 下面裝住咧magnesium 再加 HCl，跟住呢度 gas syringe 連住，係咁你要識畫啦，咁所以呢啲圖要先畫翻靚啲先。gas syringe 咁樣。係好啦，咁假設咁所以咧，由呢個位開始咧，你就可以度到個 volume 啦係，volume H2 得唔得？係好啦，咁假設如果你下面咧係magnesium 係 如果你下面係 magnesium excess 嘅，呢個係 limiting 嘅，咁你計數嗰陣個 mole 應該擺邊個嘅 mole 啊？你就要擺 mole 噶嘛呢個位 ，Gel HCl 個 mole 啦，咁就唔錯啦。OK，你應該要擺 mole of H2，啊，因為你而家係計緊 H2 嘅 H2 gas 嘅 molar volume 啊嘛。哦，OK，OK，你唔係計緊其他嘢啊嘛，你計 H2，你計 gas 嘅 volume 啊嘛，你計 gas 嘅 molar volume 啊嘛，咁所以呢條擺翻 mole of H2 gas mole。OK，OK，咁所以簡單嚟講咧，你有條 balance equation 啦。咁如果頭先我同你講呢個咧係0.05 mole嘅，你計到0.05 mole嘅，係咁即係代表 H2 有幾多 mole 啊？0.02，真係呢個零點呢唔係喎，等先，0.05，呢度0.05 mole，咁 H2 有幾多 mole 啊？唔係0.02咩？唔係隨意咩？係冇錯，就係隨意啦，冇錯，下下嘅啫，哦，0.02 mole，我好以為我計錯數，因為心算差到咁。未差到咁嘅應該。好啦，跟住我同你講啦，原來咧你 collect 咗600 cm3 嘅 H2，係咁我哋可以跟住，咁你而家咪齊晒兩個 information 啊？係，咁你咪可以塞翻落去呢條式計咯。即係咪600除0.02？ 600除0.022啦，咁啦，咁呢個有個問題先啦。第一樣嘢，因為呢個單位係 cm cube 嚟噶嘛，係咁但係我係要嘅係，DM 咁所以你要做啲手腳啦。呢個單位要點做啊？除1000，係啦，要除1000啊。
OK，咁所以你 molar volume 就會等於600除1000再除0.025，咁所以答案就會幾多啊？睇下先等陣。0.6除翻0.025，24。係咁啱得咁叫做24 dm cube mole 負一啦。哦，咁呢個就係我哋啲科學家點樣揾到？啲科學家就係咁 repeat 唔同嘅 gas，但係咧佢計嚟計去都係24。係咁所以咧就好 confirm 啦，就係 gas 嘅 constant 咧喺25度咧就係24.0 dm 負3 mole 負一。係佢就係通過 repeat 唔同嘅實驗，例如今次咧佢再做，佢用另一種 gas，佢用另一種方法啦，唔係 H2 啦，今次可能係 magnesium carbonate 溝咗兩 HCl，今次係 form CO2 嘅，咁但係 CO2 嘅 result 咧都係計到24 dm cube 出嚟嘅。哦，咁佢就知啦，原來咧每一 mole 嘅嘢咧喺 standard condition 咧就係24 dm cube 啦。咁但係啲數據唔可以自己作落去，即係作到24誒咁。唔好自己作，OK，佢會俾埋你嘅，應該會，如果啲佢哋計嘅話，哦，哦，OK。佢會俾埋你嘅，OK，佢會計，佢會令佢啲數據應該俾到你咧係啱啱好24.0 cm cube 嘅。哦，如果唔係要自己作都有啲難搞。係啦，唔好自己作啊，唔好自己作。OK，OK。好啦，咁所以下面呢個咧其實差唔多嘢嚟嘅啫，係得唔得？就係度咩啊？就係度 H2 咯，係咪就係度 O2 咯？就係度 O2 啦。OK，咁呢個實驗咧就係度咧，今次咧就唔用 gas ratio 啦，我係度咧，我走咗幾多，我走咗幾多 O2 就，咁所以我會知道 mass of O2。係咪？所以我會知道 volume of O2，OK，volume of O2，我知道 volume of O2，跟住我再除翻 mole of O2，咁我就會揾到24呢個數啦，係得唔得？嚟嚟去都係咁做嘅啫。咁所以咧，其實就係記住呢個公式，mole 除 mole 等於24 dm cube 負7 mole 負一，係得唔得？係。呢個 OK，咁你就諗辦法揾翻呢堆 data 出嚟啦，哦，OK。跟住去計啦，係就係咁啦，得唔得？ OK。呢個就係 core 卷嘅貼題啊，你當係。好。咁跟住咧就係in cam 咧就冇咩好講嘅，其實都總之就記住 catalyst 啲 definition 啦，activation energy definition 啦，跟住點樣喺一堆 table 入面揾到個 order of reaction 出嚟啦。但係我想講，我之前做咗幾次嗰啲，即係嗰啲 in-cam past paper，我發覺啲計數唔知點解成日都計唔到。OK，我哋即刻做一條。因為佢係我唔知佢係咪特登整到爛數定咩？因為正常唔係應該計到係0、1、2，之前計到啲勁奇怪，啲分數嗰啲。哦，唔係嘅，通常係啲，因為佢哋通常咧會考埋啲咁嘅嘢嘅，0.056 over 0.03咁樣，跟住咧就會等於隔離可能係唔知幾多 over 幾多嘅 x 次方咁樣，咁 x 就可能就係1咁樣咯。佢正常唔係應該靚數嚟嘅，即正常應該0、1、2。我之前試過計到0.3，但係佢答我又啱喎，但係我計到好難咯，嗰陣唔好信。誒，咁如果你用呢個方法做咧，就會啱噶啦。通常都，如果你唔讀錯機嘅話，因為可能 tick 咗 lock 啊，哦，因為可能 tick 咗 lock。OK，因為如果呢啲係難數嘅話咧，就 tick lock 噶啦。你知我講咩嘛我就嗰時入邊落計，因為我機到好？OK，例如你計到啲咁嘅嘢，咁 x 要點樣計出嚟啊？咪要 tick lock 咯，難，落二除落三。係就 lock 2除 lock 3啦，冇錯。嚇咁定難數嘅，如果咁樣計嘅話，哦，係啦。咁但係 order 係唔一定係整數嘅，所以你知道唔係我話我知啊，但係變咗好麻煩。變咗麻煩啦。咁即係簡單嚟講，你要 confirm 你計嘅嘢啱咯。OK，你要堅信自己計嘅啱。咁但係通常都係靚數嚟嘅，通常都係靚數嚟嘅。唔係因為我見到難數，我懷疑自己咪計錯，多過佢答案真係難數。咁你就懷疑自己啦。咁你 check 一次，發現冇乜問題，咁你就當你自己啱啦。哦，OK。OK，唔好執着太耐。OK，你冇咁多時間執着，好得唔得？ ，OK。係啦，跟住咧有啲嘢我要你背嘅，咁我之後俾你啦，就係例如點解用 same volume of solution，點解個 total volume 一樣，點解淨係變一個嘢嘅 concentration，點解 temperature increase 對於 endothermic reaction 係勁啲嘅個 increase 嘅 extent，咁我呢啲我要你背，我即係會俾你噶，你背咗佢就得㗎啦。
你咩 favor 呢個唔知咩 favor extrovert endovert reaction 咩 shift to right increase 都係呢啲。係啦，跟住呢啲 enthalpy 咧，即係 energy profile 呢啲畫會好佢點畫？哦，OK，啊呢啲應該係啦，玩過，之前有練過，應該 係啦，OK。例如呢啲 coordinate 唔可以錯，access 嘅 coordinate，access 係嘅 naming 呢啲唔可以錯。OK，下面呢個係，咧叫做我想問下個名係咪唔使叫我串？咁樣 Maxwell Boltzmann 佢唔會叫你 distribution 串嘅，但係你見到就要認得咯。你見到哦，就係認得下畫緊呢幅圖。我認得幅圖啊，唔識串嗰個字。我唔使識串嘅，放心，唔考你串字嘅，得唔得？OK，跟住有條式嘢你背嘅我，呢條公式背好佢，哦是 OK，但後背一條，我係，其實我平時背開邊條？睇下先，我係，應該係呢條，我相信係。係上咗條啱，上咗條。係你同我背熟一條啦。OK，是但揾到你，跟住就係如果人哋俾咗K1你，K2你，跟住俾埋 Kelvin 你，咁你就揾到 EA 咯。乜其實上面同下面條線有乜分別？其實多咗2.3嘅，其實都係。呢個係 in 嚟，呢個 in 嚟嘅，呢個 log 嚟嘅，哦，嚇，兩樣嘢嚟嘅，兩樣嘢嚟嘅。你呢個係 M2 嘢嚟嘅哦，，OK。咁有啲人讀過 M2 咁咪可以用呢個咯，OK。但係你冇讀 M2 唔好用，OK。或者 in 個純粹唔使撳2.3咁解啫，純粹。係冇錯，就係唔使純粹撳，唔使撳2.3咁解嘅，冇錯。我咁上都唔關事，我都冇讀。係啦，咁你撳呢個得啦，OK，撳呢個 OK，，OK。例如如果人哋俾 K1 你，K2你，俾埋 T1 俾埋 T2你，咁你就可以揾到 EA 咯。OK，OK。咁但係如果人哋俾 EA 你，叫你揾翻個 K1，咁都得㗎。我都得，調轉啫嘛。係，咁你要自己識計啦，OK 呢啲位。OK，咁但係其實基本上都係 base on 呢條式去做嘅啫。OK，我發現 跟住同 get 時單位寫錯，我因為好多時個單位要寫錯。，OK，咁你要知啦，呢個單位係咩？咁其實就係 rate constant 個單位咯。咁 rate constant 嘅單位咧，佢要題目，你睇題目個 equation 就知㗎啦。OK，OK，因為 因為呢個嘅單位咧係關 order 事嘅。係 OK，如果係條式係咁嘅樣嘅，即係你發現條 rate equation 咧係個 rate 係等於 KA 二次方，跟住有 B 嘅三次方咁樣，係應該唔會三次方嘅，啲離譜咁樣啦。係，咁咧個 rate 嘅單位咧係 mol dm 負三 s 負一，咁 K 嘅單位係幾多啊？即係呢個係次貨單位1.3嘅 OK，如果你唔知，我教你個快啲嘅方法。係嗱，首先你要知道一樣嘢先，呢個大家 m 等於呢個。我係啊，呢個我知。OK，咁所以咧，其實咧係可以睇成咁樣噶嘛。哦哦哦哦哦，get 啦 get 啦。OK，咁所以其實呢樣嘢咧就係啲咩啊？就係 S 負一再 over 翻我寫慢少少先，m 嘅二次方落邊 des，知唔知點嚟嘅？3減1，我理解緊你嚿咩嚟嘅，等陣點解無端端 M.S. 負一 M3變咗做 S 負一嘅等陣先。OK，你呢兩個單位係分開噶嘛？M.S 負一呢個係 rate 嘅單位，係跟住 M3呢個得唔得先？M3係咩？冇 D.M 負三啊？唔係，嗱你呢度咧呢個係 concentration 嚟噶嘛？係呢個係 M，呢個係 concentration 嘅意思啊嘛，咁咪即係 M 嘅二次方咯。我即係 concentration 嘅三次方下面呢個係。咁所以呢度咪 concentration 嘅三次方咯，係咪？哦我 get 啦我 get 啦 get 啦，OK，或者再寫兩啲，OK，其實咪就係 rate over 翻 A 嘅意思，再 over 翻 M 嘅。get 啦 get 啦，係數學好差，唔好意思。唔緊要，慢慢嚟。咁啊，跟住所以咧呢個位可以變成 S 負一 M 二次得唔得先？law of index。OK，我 get。好啦，咁所以咧好快嘅就呢啲計數，OK。咁所以咧就會係 mol dm 三次嘅 mol dm 負三嘅意思 S 負一。OK，咁你呢啲 A1 數啦，唔可以唔識啊。咁所以最後個單位就會出到係 mol 嘅負二次方，dm 嘅六次方，S 嘅負一咯。我可能即係用呢個方法嚟計，我就咁睇，我睇唔出。
OK 就係咁樣譯咯。OK 哦，OK，就係譯呢個，就係用數學嘅 A1 方法去計啦。係 OK 嗰條 law of index 係咁出嘅啫嘛，通常都。OK 你睇得明啊嘛？呢個睇得明啊嘛？係成件就係咁樣啦。OK 得唔得？係。咁如果呢個變咗做我出一個俾你啊，你試下寫。OK 咁而家一個 rate 嘅單位咧係 S-1，咁個 K 等於幾多咧？單位 K 單位係幾多咧？嚟試下啦。頭先呢個上面應該係寫喺左邊先，左邊應該係冇 你咪冇 DM-3，即係 M 啦，即係 M 嘅 S-1。嗱唔係，我而家同你講咗啦。嗱呢 rate 嘅單位咧可以變嚟變去嘅，你知道。哦我而家同你講咗係 S-1嘅，一定係 rate 嘅單位就係 S-1。哦哦，咁啊即係喐右邊嗰個得啦。係咁後邊嗰個係幾多啊 M 嘅四次方，？M 嘅四次方咯。跟住咧，咁仲有 跟住咧 S-1，跟住咧 S 除除翻 M 嘅四次方，除 M 嘅四次方咯。係跟住咧佢後面變翻做冇 DM-3，係冇 DM-3跟嘅四住四次方 跟住 S-1，S-1，繼續跟住冇 S 上面 S-1，佢下面係冇嘅四次方乘 DM 嘅負12次方。係跟住咧即係跟住之後就係等於 M 嘅，即係唔係 K 等於 mol 嘅負4 DM 嘅12次方嘅 S-1。係啱晒啦，咁就 OK。哦，咁我知點計。哦，係你 方法係，OK 當數學咁哦計得㗎。OK OK，OK 唔使專登自己諗嘅。OK 諗唔我一一到就計數啦。一一住咗做 law of index 即刻計到。係啦，攞邊就好容易計㗎啦。OK 跟住呢個條式背咗佢啦。我又有呢個 OK condition 都要背埋。係，就係呢條式嘅 condition 得啦，下面啲全部唔使記嘅。哦 OK，呢條式個 condition 唔使記嘅。OK 唔使記嘅，唔使記嘅，唔使記嘅。哦 OK，OK 但係咧呢條式咧要記嘅呢兩條式。哦，嗱 condition 唔使記，但係呢啲式要記。我見之前有 mock 嗰啲話要叫你寫翻低個 condition，跟住4分，即係跟住即係 explain 嗰啲咩 equilibrium 嗰啲，攞呢個 temperature ATM。係，通常係考你 Haber process 嗰個點解要 set 到咁樣嘅。哦，咁其實就係攞翻你 call 下 equilibrium 去 argue 嘅啫。但我就係嗰時就寫唔到 condition 出嚟，所以加冇分。係啦，咁但係上面呢個要識寫嘅呢個，即係 Haber process 嗰個400到200 ATM。哦，OK，OK，如果你唔識寫咧，好簡單嘅啫。你而家咧喺 Cal 機入粒 A 咧，store 咗呢兩個數就得㗎啦。哦，啊，哈哈，你直接攞嚟作弊啊，幾好。係啦，你直接 store 咗佢得㗎啦。OK，唔識做就唔識，背唔到就算啦。哦 OK，store 咗佢算啦。係 OK，講到一撳就有㗎啦。係 OK，係跟住如果佢翻炒 vitamin C 咧，同我背好佢。係，即係點解我哋整 vitamin C？點解我哋要整 methanol？我齋背嘢呢個係會背，OK，背好佢。呢啲齋背嘢要背好佢。係跟住呢啲 process 嘅名要識啦。例如下面呢個條式咧，原來叫 steam reforming or methane。哦，OK，OK，跟住呢條式咧係由 syngas 點樣整 methanol。係 OK，咁你要知道原來 methane 咧係一種 natural gas 嚟嘅。係 OK，咁所以 natural gas 係好唔健康嘅嘢嚟噶嘛。係佢係 non-renewable 噶嘛。咁所以咧原來咧有啲嘢咧叫 biomass 咧係可以係 renewable 咁整到 methane gas 出嚟嘅。係得唔得？就係咁樣啦。OK，OK，好啦，跟住呢個咧就係如果佢要考可以咁樣考啦。哦，我應該就係呢寫到嘅呢個，我又 呢啲就係 OK。人哋就叫你寫埋 condition，寫完 condition 之後咧就問你點解要 set 到咁嘅 condition 嘅解釋啦。我 in cam 係比較驚佢問埋啲奇奇怪怪嗰啲一兩分嘅，嗰啲我肯定答。係咁，但係嗰啲就算啦，唔識答就 OK。但係呢啲一定要識答。嗱，你要識取捨，你要識取捨，你唔使下下都識答嘅，放心。哦，嗰啲講真，睇用 common sense 答唔答到。
係啦，如果你答唔到就算啦，跳咗去留啲位俾佢跳，跟住跳咗去算啦，跟住即刻做呢啲，哦，OK，因為呢啲係你背過嘅嘢嚟嘅，你背過嘅一定要一定會識，應該會熟啲嘅。哦，OK，OK，呢啲係你要背嘅嘢嚟嘅，係做咗你背過嘅題目先，永遠都係。，OK，好啦，跟住咧你要記Mercury 風車有咩壞處？哦，有咩 form 呢咩 toxic product？唔係 toxic product，係 mercury falling cell 咁即係 mercury 用嘅 mercury 係 person 或者 toxic 嘅。哦，OK，OK，咁如果 membrane cell 有咩好處啊？就係你唔會見到啲 poison Hg 咯，係，同埋你會攞到 pure 嘅NaOH 咯。哦，OK，OK，你會有 pure 嘅 NaOH 咯。係，OK，你會有 pure 嘅 NaOH form。係，好，跟住啦，呢啲 atom economy 嘅嘢啦，呢齋計數你要識計，嘅都喺度。你要識計 atom economy 啦，跟住 suggested green method 啦，咁呢啲要攞到分啦，應該要。哦，OK，OK，例如 catalyst use 啊，跟住咩 renewable source vs non renewable source 啊，即係頭先講咩 biomass vs 呢個 natural gas 啊咁樣咯。哦，OK，跟住 NCAN 啦，NCAN 啦呢啲位同我背好佢係，啲 suggestion test 嘅 method，因為呢啲幫到埋你 core 嘅，應該老實講哦，係啦，幫到你 core distinguish 嗰啲嘢。跟住就係咧 column 個 principle，column 同埋 graphic 個 principle。哦，OK，OK，仲有咩 呢啲 work solubility？係 absorbability 同埋 solubility on mobile phase 呢啲咁嘅嘢啦。OK，我會俾個表你背嘅啦，背好佢。哦，OK，我唔係好多嘢你要背嘅啫，我唔係好多嘢你要背啫，你要背呢啲啫，我勁係咁樣講。哦，OK，喺有限嘅時間裏面背最多個分翻嚟，咁咧優先做呢啲背好嘅先。應該有啲之前已經背咗，咁我可以攞嚟背其他嘢。係啦係啦，冇錯。OK，跟住就係呢個就係啲答題技巧。哦，嗰啲咩 flat and bulk absorption peak？係啦，呢啲要背好佢啦。indicating 咩咩咩咩。哦，OK，跟住 mass spectrum 都係呢啲答題技係，巧要背好佢，得唔得？係，咁就冇啦，應該係冇啦。係，OK，咁我唔係好多嘢你背得 OK。嗱，但係我冇俾呢個目標先。係，嗱，我希望咧，如果你要至少嗱，你至少要保住 level 3先。你明唔明我講咩先？至少保住 level 3先。level 2真係好樣衰嘅，因為至少保哦，住 level 3先，即係你目標 aim 做問卷合格先。係咁 Mr. E，我同你講你 SB 幾多分啊7點幾啊，好似。？OK 嗱，假設而家係 core 啊 paper one，再加你 SB，你知點拉㗎啦啲分數。係，你當你7.5啦，我唔知啊，7.5 罰十。係，咁你知你 SB 佔幾成啦？20%㗎嘛。係，OK，20%，咁即係你而家已經有15%㗎啦，呢度有15分係底㗎啦。係，嗱，只要你唔係得太差，你就有15%係底㗎啦。哦，OK，咁你 core 係120分，同呢個 paper one 40分，呢個都係佔20%嘅啫。咁咧，我希望咧你至少要攞到25分呢度，20至25分合格先，呢份卷要。哦，咁應該得嘅。我之前做都有廿零分到。OK，咁係啦。咁但係我望翻你最近出去考嗰份 模咧，就唔係呢個分啊嘛。哦，係係嗰個算啦。咁但係你要温啊，OK，你要合格至少要温書先識嘅。係，係啦，即係如果你要背到嘅呢個，你要背到出嚟先咯。OK，唔可以錯咯。係，OK，即係你背到嘅題目要背到出嚟先咯。即係如果你唔識嘅就算啦，係咪先嗰啲？但係如果你背過嘅，咁你就一定要識答。哦，OK，係啦，咁你呢度至少都會有合格嘅分數先，即係嗰10%要攞穩先。係，好啦，跟住剩低個分你應該喺邊度攞啊？就要喺 core 度攞咯。係，跟住諗下計條數啦，OK，已經25%喺呢度。OK，咁 core 下啦，我建議咧係嗱，你知有36分同埋呢個，我寫清楚啲先，36、84。係，OK，你至少咧 MC 都同我啱25條先，係， 25條應該唔係一個好離譜嘅，唔係一個好離譜嘅嘢嚟嘅。36分25，你有10條用錯。OK 啦。今日考數都嗯係呢個分咁上下，差唔多。，OK，係，跟住84嗰度啦，我唔使你好長，唔使你好高，但係至少有個50先。係，即係大概47至50啦。係，
OK，合格先，合格先。Long 係 Q 一定要合格，Long Q 係主戰場嚟嘅，記住 Long Q 一定係主戰場嚟嘅，係無時無刻 Long Q 都係主戰場嚟嘅。係 OK，咁所以你最多時間耍落去應該係 Long Q。係 MC 唔識做，超過1分鐘唔識做咁就跳啦要。MC 真係唔識做，起碼都撞呢個途徑，你長題冇得俾你做。係長題冇乜嘢做，咁所以 MC 可以跳咗先，一開始一定係做 MC 先嘅。係 MC 唔識做就跳，跳，跟住將你所有集中嘅時間做晒你 Long Q 識做嘅題目先。你唔好同我 MC 做1個鐘啊係！MC 做1個鐘係絕對錯眼噶。係 OK，你記得個時間分配嘛？點樣做啊？MC 咪35分鐘，跟住之後跳去做長題，跟住 Part A 係50分鐘，好似係。係35、50、40，係剩低嘅時間咧就係俾你撞啊或者 check 卷嘅。係 OK，OK 同埋或者可能亂寫一啲嘢上去嘅。咁我唔建議你亂寫，就係咧撞晒 MC 先，因為你冇可能再即係冇可能即刻計到翻 MC 啊，因為剩低嘅時間。係 OK，或者你可能咁樣諗到幾條咁，你撞咗幾條啦。咁但係如果你冇時間啦，咁你就數下你 MC choice，跟住將你所有嘅答案咧漏空嘅所有答案咧全部撞同一個。係 OK，例如你 C 可能得5個嘅，咁冇可能嘅，咁就全部撞 C 唔識做嘅，哦得唔得？全部撞 C，諗都唔使諗，全部撞 C。係 OK，跟住嘥啲時間去 check 下 long 啲 argument，即係例如 mathematic one 有冇寫到 C of delocalized electrons，係咪淨係寫到 delocalized electrons？係跟住又或者 silicon dioxide 嘅 structure 有冇答咗 dry metallic structure，唔係答 strong covalent structure？係 OK，又或者你係咪寫咗咩 strong covalent bond between SiO2 molecule？OK，係咁你要如果你見到呢啲即刻改翻去啦，係 Si and O atom。又或者係咩啊？啲正負嗰個冇錯，例如咩 enthalpy。OK，你啲正負嗰個有冇寫漏？例如係咪負 MC 都係 over mole？combustion 一定 negative 噶嘛係？OK，neutral 都係 negative 噶嘛？咁你有冇寫漏呢啲？寫漏個負號，咁你哋答案係可能正數嚟，咁咪錯硬啦先。係啦，咁你要 check 到啲細節咯。可能你或者你 check 下次你有冇撳錯機，係撳錯機就好唔抵噶啦，因為哦，變咗冇得答案分。係冇錯，唔好撳錯機啊！識計明明唔識計嘅，OK。跟住同埋有冇寫清楚我俾你嘅所有分數要嘅分數，例如 mole 有冇寫清有冇計好係？OK，又或者係 equilibrium 嗰個位有冇寫好？ OK 啊，咁嗰啲係送分俾你嘅嗰啲，你要執好嗰啲分。跟住 shape 有冇畫錯？例係如頭先嗰個咩驗分我度拼係咪呢個 out of the pin 係咪畫埋同一邊嘅？我覺得呢個一定要 check，我覺得呢個有好大機會畫錯，真係畫錯。係咁你要 check 啦，OK 呢啲位你要 check 啦，係就係咁啦，就係剩低嘅時間 check 晒呢啲佢，OK check 呢啲起碼有啲分先，係因為你本身做錯㗎，而家啱翻，好過係你好過你嘥啲時間去你完全唔識嘅做嘅題目，係得唔得？一定要 check 卷，係一定要 check 卷，OK OK。就係咁啦，OK，跟住星期3見啦，OK。你幾點